Copetan. Ya ampun. Eh, siapa yang nyopet HP-nya Gus? Dosa lu. Mana mana mana. HP gua hilang, bro. Ya, Pi. Namanya orang ngambil pasti dosa. Mau HP siapa kek? HP gembel nih, harganya cuma 50 ribu. Diambil. Ya dosa. Terus copet. HP-nya dicopet lagi. Nah, yang ngambil dosa juga. Jangan mentang-mentang Gus, dosa. Ya, siapa juga kalau yang ngambil dosa. Gue tahu nih yang ngambil siapa. Masa Gus nggak tahu yang ngambil siapa? Gue tahu, Pi, itu yang ngambil pasti tuh, yang ngambil tuh orang deket. Lah kalau jauh susah ngambilnya. Pasti deket dah orangnya. Sorry, Pi, bercanda ya.